Psalm 22, eent von David siene Psalmen, fa to sinjen, no de Wies, de Reukoo, dee tiedich jejäajat wort. Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten? Wuarom blifst du met diene Help soo wiet auf un horchst nich no mien Stönen? O mien Gott, ekj schrie aule Dach un du auntwuatst mie nich. Uk de Nacht un finj kjeene Ru. Un doch best du jekjreent aus de Heilja. Du best dee, dän Israel loft. Onse Vodasch saden äa Vetruen opp die. See vetruden die un du holpst an. See schrieen no die un worden jerat. See veleeten sikj opp die un worden nich to Schaund. Oba ekj sie een Worm un nich een Mensch, een Spott unja de Menschen un vom Volkj veacht. Wäa emma mie sitt, spott äwa mie. See moaken dikjlepje Foaksen un schedren met de Kjap un sajen: Hee veleet sikj opp dän Harn, un nu lot dän am halpen. Wiels de Har siene Lost aun am haft, dan lot am nu raden. Un doch brochst du mie ut dän Muttalief. Du schaufst mie een Vetruen, aus ekj noch aun de Muttabrosten lach. Ekj wia von Jeburt aun von die aufhenjich. Du best von Jeburt aun mien Gott jewast. Sie nich wiet auf von mie, wiels Trubbel es dicht bie, un hia es kjeena, mie to halpen. Miene Fiend sent om mie aus eene Häad Bolles, jewaultje Bolles sent runt om mie. See rieten äare Fräd op no mie aus een rietenda, brellenda Leiw. Ekj sie utjegoten aus Wota, miene Knoakes sent aula ut däm Jelenkj. Mien Hoat es en mie aus jeschmoltna Wauss. Miene Krauft es soo aus drieeje Schwawels, un de Tung bakt mie aum Bän aun. Du hast mie fa doot em Stoff jelajcht. De Hunj sent bie mie omhäa, un eene gottloose Baund es runt om mie. Dee haben mie derch de Henj un Feet jespikjt. Ekj kaun miene Knoakes aula talen. See glotzen no mie un seenen äare Lost aun mie. See deelen sikj miene Kjleeda aun un lossen mienen Äwarock ut. Oba du, Har, sie nich wiet auf von mie. Du best miene Krauft. Komm schwind un halp mie. Rad miene Seel vom Schwieet, mien Läwen ut de Hunj äare Jewault. Halp mie ut dän Leiw siene Fräd rut, un dän wullen Boll von de Hiena to komen. Har, du hast mie jeauntwuat. Ekj woa miene Breeda dienen Nomen prädjen un die en de Jemeent sinjen lowen. Jie, dee dän Harn ferchten, loft am. Aul jie, dee von Jakob staumen, veharlicht am un fercht am, aul jie, dee von Israel staumen. Hee haft de Oame äa Elend nich veacht un sikj nich aufschient von an trigjjetrocken. Un aus see am aunschrieen, hieed hee an. Har, die well ekj en de groote Vesaumlunk lowen. Ekj woa mien Vespräakjen hoolen fa dee, dee die ferchten. De Oame sellen äten un saut woaren. Dee dän Harn sieekjen, woaren am lowen, muchten dee lang un jlekjlich läwen. De gaunze Welt woat doaraun denkjen un sikj nom Harn dreien. Un ut aule Velkja sellen aule Famieljes die aunbäden. Wiels daut Rikj es dän Harn sient, un hee rejieet äwa de Velkja. Aul dee, dee goot auf sent opp de Ieed, woaren aunbäden. Ver am woaren aule stoffliche Menschen äare Kjneeen bieejen, un uk dee, dee hia soo kjemmalich läwen. De Har woat Nokomen han, dee am deenen. Vom Harn woat to Kjint un Grootkjint jerät woaren. See woaren komen en siene Jerajchtichkjeit un waut hee jedonen haft, to een Volkj prädjen, daut noch nich jebuaren es.